And a great multitude of the people followed him, and the woman who also mourned and lamented him. But Jesus, turning to them, said, Daughters of Jerusalem, do not weep for me, but weep for yourself and for your children. For indeed the days are coming in which they will say, Blessed are the barren wombs that never bore, and breasts which never nursed. Then they will begin to say to the mountain, Fall on us, and to the hills, Cover us. For if they do this thing in the green wood, what will be done in the dry? Here is the message of Christ. Anyira Jerucalem, pe wukok pira, ento wukok piwu kekenwu ki pi litinowu. Pien kare bibino ma gibicako waco ni, 'Komgi gum, jo ma pe gunywal, ki ot nyodo ma pe ogamo ic, wa ki tunu ma pe kidotogi. Dok i kare meno gibiwaco ki godi matino ni, 'Pot i komwa! Wa ki godi madongo ni, 'Umwa woko! Pien ka gitimo man ma pud yat byek, bibedo nining ka yat dong otwo? Ka yat two, wabitedo kwede. Yes. Wabileko Deacon Okello Richard kacel ki Father Robertus Ongaya gibimiyo kwan kacel ki roc.